Tu program Pengingat Tuai Cherita Bujang Lemau ba tusun ti ke 52. Ya bala menyadi selamat kitai betemu baru ba program Pengingat Tuai YouTube kitai tu. Kitai diatu nyumanggai ba tusun ti ke 52 Jerita Bujang Lemau. Iya nyalai minggu tauka ke dulu agi hari tu dah kita udah ninga ke bala sida jalang ke dibai Bujang Lembau enggau anak iya nyau datai ba endur sida damu ke nganti ba bukit nya tadi. Dia sida iya lalu bisi enda entu nyamai ati meda pangan diri deh laban taja pan sama Iban sida iya tadi engka nya agi bisi ngingat utai ke Dulu lama suba. Nya alai sida iya tadi nyau bisi mansut ke jaku aaa lebih agi bala sida damu tadi kitai ninga ujai tu iya endang sigi nyau ke kindang megai duku. Au ka kira ka munuh meh nya ka munuh sejalang tu tadi. Tang taja pia iya nya lalu ditekup bala sida bukai. Damu pan bekinya ga iya madah laban ne endang sigi bemunsuh ari suba ari kelia. Nya alai pedis endar ka ngadu ke pemaik pia ku nya tadi. Tang tudah jalang tu laban ne nemu diri enti enda didup ka Bujang Lembau enggau anak iya nya tentu sida iya alah kayau jamah sida tingang Laing Apoi enggau anak iya enggau sida bukai. Nya alai nasit enda besenutuk lebuh sida ka ngalah ke rumah Tingang nya tadi, Bujang Lembau enggau anak iya pan bisi dia. Nya alai iya berutang budi laban sida iya udah ditangkap, udah dipasung, udah diperkas orang magang-magang nganti ke munuh da. Nya meh nasit maya nya tadi Bujang Lembau tu lalu mali diri nyadi remaung iya. Bala salai ngapoi penyu takut nyu rari bekesebar. Nya alai meda sida nyu rari dia Bujang Lembau lalu mai sida iya laban jalang tu tadi minta kasih minta diri enggau sida iya ngiga utai ke tuju sida iya nyebela sida damu tu kai neka ke batang mekam sida iya ngiga rumah enggau padan ne. Nya alai datai sida iya dia tadi ba bukit ke endur bala sida damu tu nganti dia utai ke bisi charut mimit semadi Bujang Lembau nyu bejaku. Enda ngasuh bala damu bala iya nya tadi nitihka ati sida ke pedis ngelama tu. Nya alai iya madah enti nyema enda jaku enda nitihka jaku iya jemah ila nya bisi utai dasai ke jemah ila. Pia ku Bujang Lembau bejaku dikena iya nekup bala iya. Nyadi sejalang tu endang sigi nadai jaku jai sida ti laban nemu diri da nemu diri enti orang ti ngelaban mesa ni ke sida nya. Aku sigi nitih ke utai ke udah disebut aku bayak kitai tu mansang bejalai. Nya alai pemulai tu ila aku nebus iya awak ke kita nemu pengamat ati aku ke deka bebaik. Pia ku jalang tu nyaut bala sida damu tu tadi. Au. Ai nyudah ninga jaku jalang nya tadi, nya baru sida damu pan nyau tendu ati. Sida sebuat pan deh nya lalu berengkah betabi enggau pangan diri lalu sama semaya enda agi ngachau pangan diri baka ke udah ke ngelama tu. Jalai ku jerita sida ketuai deh bepun ari atur Bujang Lembau nya tadi nya mun ke Iban maya nya. Menya tu tadi mayuh bendar bebaik enggau pangan diri lalu enda bekayau pangan diri baka ke dulu-dulu agi kelia. Nya alai berengkah ari atur Bujang Lembau nya tadi, Iban nya nemu berakup enggau pangan diri lalu ngelala diri sama semenua, sebansa, saum mudai saum empalai munyi ku orang nya tadi. Sama bekunsika tapang kedang, saum tanah saum buah, sama penatai sama penyangkai. Laban hari nyau umbas iya pemanah lebuh sida ke datai dia tadi, nya alai sida sebuat pa lunat kediri ba bukit nya, sida penyu richah belaban ke salai jelu iya ke ulih sadamu. Enggau teda salai ikan ke dibai sida dulu agi ari nya deh. Nya alai tenyu rami diri sida udah nya tadi taja pan nadai utai diirup dikena mantup ke nyawa ka sama bela aus au nyepi ai tuak dini deh bisi dalam kampung nya tadi. Nya nya alai nya enda ingat ka ati ke pedis ati ke ngeransi agi meh sida udah nya tadi kira ke nyu nyebaka diri menyadi diri sekaban seri uhh semenua diri serumah. Nyadi malam nya sida nat diri dia nadai utai ngajau nama nya nadai utai ngachau pan nama laban ne bukit nya chukup tinggi. Malam nya sebedau sida iya ninduk kediri dia Damu lalu nanya Bujang Lembau pasal pejalai sida menyanak ke matau menua ke deka ngagai sida iya. Kami tiga bapa enda rembus ba menua ke deka ditapatka kitai laban kami nyau tepawah ngagai menua bukai lalu rembus ba menua orang ke deka begawai. Tang taja pia kami enda ampit ngemataka orang ti begawai. Laban sida unggal Jalang nyau nuntung nyerang rumah nya. Ti nitihka timpuh iya sehari tu tadi meh pengawa sida nya nyadi. Taja pa kami nya enda datai ba menua enggau padan tang pelaba aku ari tusi jaku orang ngagai kami lebuh kami ke berandau nya engka nemu aku jalai ngagai menua nya. Menua enggau Padan tu ukai ba Batang Mekam tang ba siti agi sungai ke mati ba Batang Mekam dikumbai orang Sungai Telin. Dia alai menua enggau Padan ke Bujang Lembau ni penyauh menua nya ari tu Danak, ku Damu. Enda agi antu bangai jauh iga. Pelaba aku ti kitai endang bebendar bejalai. Engka tumu kitai datai pegila. Urung iya maya orang pulai turun. Engka datai kitai ba menua orang nya, ku Bujang Lembau. Oh enti pia manah meh nya anak. Awakka semua bala mayuh ke enggau tu nya tadi nemu magang ka, ku iya nyaut Bujang Lembau. Nyadi Tegong seduai Kilat enda tentu bagai ga. Entah. Nama kebuah nuai. Kitai sama enda nemu meh. Tang dalam sesagam kitai nya meda nyangka seduai iya agi tangat nama nya agi tingat ke indu ke udah digayap seduai iya ke benama Nawan enggau Bulan ditinggal ke seduai iya ba rumah aya seduai tinggal nyadi Layang Apoi. Nya ke agi asai asai ke dipeda ba belama mua nya neh kedai. Ya. Ya lapa seduai te runggu di uchok. Ko aki Chendan nanya Tegong seduai Kilan. Seduai anak nyaut semina tuchum tuchum aja. Tentu bisi ngachau seduai tu. Enda seduai bangat bansa nya ngelama tu, ku iya bejaku baru. Kada ne udah kena empa jayau indu kayan. Iya pama ko jerita orang pugai indu kayan ti enda nemu tipang iya. Ku ujai weh nampung jako chendan nya tadi. Nyadi seruai iya nya tadi semina tuchum aja. Nyadi Bujang Lembau sigi ngaga diri baka kena nemu. Laban iya nya endang nemu seduai menyadi nya udah ninggalka benih deh ba nawan seduai bulan. Nya alai seduai menyadi nya iya ke bendar endang agi tingat ke indu dua iku nya tang laban indu ke derayap nya bangat indu munsuh. Kati ku enggau tusah ka berunding pia ku nya tadi. Indah ke dulu ari nya deh, ukai nya berapa indu udah direbah ke seduai iya. Nyadi kitai ingat kita cherita lebuh sida ke ngalah ke rumah Temenggung Demang weh. Anak Temenggung Demang ke nama benama Cherira udah ga digasak ke Tegong lalu kilat ngelaban betunggal iya ke benama Sinak anak Jali. Lebuh ke Panggau suba begau enggau indu orang Panggau. Laban seduai iya semadi nya udah tagang indai seduai iya kumang. Nya alai indu kitai menua anang sebut agi endang tendai empa seduai menyadi lebih agi enti orang indu nya udah meda tegung tu tuchum merening sida iya deh. Keba tuchum orang laki nya enda tau dep pansut ngapa nya ngagai indu bukai. Pia ku jerita nya tadi. Nya alai nyau ngenang semua jerita nya tadi dia Tegong seduai Kilat lalu nguji enda ngingat ka nawan seduai bulan. Bisi maya anak seduai iya ila nya datai ngiga apai seduai ke Batang Kanyang nitih ka pesan seduai iya malam nya ngagai nawan seduai bulan. Nya meh ku ku jaku orang ke tuai da. Jaku sida ke tuai menya ngagai kitai. Jangka ku mayuh kita ampit ninga nuai. Sereta udah terjun ari tangga lelaki bujang menya pia ku ukai semina kitai ke lelaki orang ke indu lalu nyebut nya ngagai kitai. Nya alai kitai iban tu menya lebuh maya bejalai lebih agi ngampar ngagai menua orang nya. Mayuh endar utai ke ditinggalka sengapa tudah kasih ga bala indu-indu nya tadi oh tegelengka ngapa nya udah betubuh bisi udah bisi anak mih nya tadi tang udah nya tadi lebuh nya lama-lama nya madah diri nya nyuka pulai ngagai menua diri empu ni ne tinggal mih indu nya tadi. Nya kebuah enda tentu manah ga perangai enggau adat ke ti Iban tu kelia tang keti ku enggau diatu engka nadai agi iya nadai nadai pengawa ke bansa nya masa sipek ku dikereja kitai laban adat diatu nyu udah terit udah tegap digaga orang nya enda tentu nyamai kitai ngayah ke orang sengapa. Ti menya nya maya aku bekereja suba bisi bos kami munyi ku orang nya tadi ku iya kitai. Ke laki tu nama bejalai. Endang sigi baka iya sanu ku iya ngenu ku. Ti kitai meda lelayang sigi deh sipat meh iya. Ti kitai meda lelandu leladu ne tadi sigi deh mat meh iya. Nya alai baka kitai ke makai sanu ku iya kitai makai ti deh tanah nya sigi adeh pinggai tadi. Bepinggai ke daun buan udah makai buai. Tauka puruk ke lubang. Pia ku jaku iya suba aku agi ingat enda tang enggai nyadi nitih ke jaku nya kitai ne nya utai kereja orang dulu kelia. Nya alai nyu pulai baru ngagai jerita tu tadi lah. Pagi siti sida sebuat pun dani magang dia bunya lemau lalu nanya ke kenyap sida siku-siku. Semua madah kediri nya rurus magang nadai ti ngachau. Aa ti baka nya manah meh nya. Nya alai kitai anak nyendia kediri magang laban kitai tu nyau ka mupuk ku Peja Lembau. Sida apan lalu bekemas ngutun rengka diri udah tembu sida lalu mupuk bejalai. Aa bejalai meh sida tadi ngejang ke bukit nya nuju matahari belama lama lama. Bejalai kenu sida dia bukit turun bukit tiki niti menasan jalai jani rembang ke belakang puntang kili akar begusak ai beriak sida penyu terengkah ba munggu tiga sungai dua. Ngetu enda lama sida dia belelak udah nya sida pan lalu bejalai baru. laban deka ngerumban deka ngenatai kediri ba menua enggau padan. Nyelai sida perlu nginsur pejalai sida laju agi ari ke udah. Nyau lasit meh sida dia kenu ku jerita pejalai sida iya nunda sumpit rejang pematang. Nyau pejalai jampat sida nunda kilat ngelamai petang. Pejalai laju meh sida tadi nunda peluru rekas senapang. Lelak enda ngetu berenti, peluh nempuh enda ngetu nyepuh mandi pagi. Pang nyawa enda ngetu matah ka selada bungai sugi. Lapal perut enda tentu nyungut nyumai berapi. Nyelai peluh belakang enggai sida inya tadi tau alai ikan seluang nyemerai betanjak. Peluh dada enggai sida inya tadi. Tau alai sida ke dara nyungaka anak. Nenya Bukit Guram sida tadi baka tanggam simpai lunyung. Enda berasai alai sida penyerembus ba rapi temuda orang kira langgang dua taun. Oh datai sida ba muda nya tadi dia sida lalu ngiga ratan jalai orang nyau ke lama lama bebelit bebelit nya baru sida tetemu ke batang jalai. Jalai nya nyau repa semina iya nya dikelala batang jalai. Tang nya engka nya jarang da tengah orang kini nya meh nya kebuah nya tadi. Nadai entu bekau orang nengah nya. Bejalai sida sebuat nengah jalai nya belama lama lama datai sida nyau rembus ba rapi umai orang taun siti nya kemari. Langkau umai orang nya agi meruan tang utai udah diangkut orang pulai magang. Semua langkau da pansa sida endang nadai utai magang. Sida sebuat pan lalu mindah ari nya nengah jalai umai orang nya tadi alah ke sida iya nyau manggai ba tinting. Datai ba ujung tinting nya dia sida malik ke baruh lalu meda rumah orang panjai bendar da baruh dedin. Nyadi menua nya ba ujung tinting nya tadi lalu nurun berari landai. Nyamai amat da tengah. Ari tinting nya tadi nyamai endar endur meratika utai ke baruh kian da laban utai te tawas ke baruh kian. Enda jauh ari sida ke nimpai menua nya tadi bisi bukit sigi umbas iya peninggi betentang enggau mua rumah orang nya. Semua babas ngelingi rumah nya tadi nyentuk ngagai kaki bukit enggau penurun tinting nya ditebas orang memagang. Nya alai rumah nya tak reregah dipeda sida iya dikelingi kuta. Terang enda rumah nya nadai repa dipeda ne tadi. Nyau ke pepuas sida ke ninjau ri nya dia Bujang Lembau lalu bejaku. Manah kitai mindah ngagai tuchum bukit nyin. Ari nyin nyangka nyamai agi kitai merening utai. Pia mega tempat nya manah alai kitai ngenduh sebedau kitai nya ngabas rumah nya. Pelaba aku tentu tu meh rumah enggau padan, ku iya. Sida bukai endang nadai mantah jaku iya. Udah nya tadi sida iya pan lalu nguing mindah ngagai bukit kena jauh daripada sida ari nya. Nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa sida Bujang Lembau iya ke mindah ngagai bukit nya tadi kitai ngenang iya keretaban ke enggau padan. Inya bini Damu nya tadi keretaban ke enggau padan makin sehari makin iya tusah ke tusah. Laban orang ti disadang iya ngambi iya pulai lalu enda datai-datai. Enti hari siti nadai ke datai, enti hari siti nadai ke datai. Dia dia nya tadi nyuna liat agi ati berunding ke sida sebilik di menua din di Batang Kanyau. Kada murah bisi ingat ka aku tu pia ku tudah iya. Kada nudah parai kini damu. Ti agi idup enda patut enda berunding ka ati aku tu ke diau da menua orang. Nyema ti udah mati tentu ga bala anak enggau uchu aku datai kitu ngambi aku. Pia ku runding tudah injau eh. Nyadi bulan atu ingat ukai ukai bulan anak tingang tadi ah. Pan nyu tusah ati meda indai iya nyu berupai bendar tusah. Iya selalu nguji deka nanya nama kebuah indai nya tadi tak selalu merampau baka nya. Tang lebuh iya nanya dia inya tadi. Enda kala madah ke kebuah laban iya sinu ati meda bulan deh. Enti nyema iya diambi orang pulai ke Kanyau, kini ke penunga bulan nya deh. Bulan tu ku jerita orang wai bajik bulan tu nyu baka ipas mua indai iya iya. Padah ke meh indai nama kebuah aku tak tusah ati meda nuan. Tiap-tiap aku meda nuan, nuan tak tusah ati peda aku. Ku tudah bulan. Di anak, kasih meh aku ninga nuan tak selalu rerengik. Deka nemu nama kebuah aku bansa tu. Tang dini deh nuan nemu di anak, lagi ti aku madah kada enda nuan tu arap ke enda utai teku aku, pia ku inya. Padah ke meh indai, arap aku dah. Aku arap ke semua utai ti dipadah ke nuan. Pia ke bulan nyaun indai iya. Dai inya lalu merening mua anak iya sereta lalu nyabak. Kati ku aku enda nyabak da anak laban aku inya berunding ke kami sebilik di menua din, ku inya. Iya lapa jaku nuan munyi nya di indai? Ku Bulan. Kati nuan te madah kediri nya bisi menua bukai deh, ku iya. Kati enda bah nya da anak. Aku ga ukai indu kita menua tu. Aku indu ari menua bukai ditaban ka apai di kitu laban iya saru. Pia ku inya, udah nya baru inya lalu nyerita ngagai bulan semua cherita. Pasal iya ke ditaban ke enggau padan ari langkau umai sida iya di Sungai Senggang. Nyadi Batang Kayan nya tadi nya ukai enda Batang Kayan tu nya menua enggau padan deh. Udah nya udah bulan tu ninga nya tadi dia bulan lama enda memunyi. Kepepuas iya ke enda munyi. Baru bulan enta sesiko nya ba. Atur meh nuan ngelama tu terlalu layan pendiau dih indai. Laban nuan nya bisi ati ka ninggal ke kami. Kati nuan berani ninggal ke aku dah. Enda nuan takut ke iya. Baka apai nya. Iya sigi ngiga nuan ti nuan rari. Aku enda takut ninggal ke iya anak. Laban aku ke jadi enggau iya nya ukai ari peneka ati aku. Ka aku enda jadi aku takut ke diri mati dibunuh iya suba. Nya alai aku nadai jalai ngelari ke diri. Nyadi diatu aku ngasai kediri nyau enda tan agi ati diau di menua kita tu lalu deka mulai kediri ngagai menua aku empu di Batang Kanyau din. Kati ku jalai nuan mulai kediri dindai. Kai nuan nemu jalai, kai nya semak menua nya jauh gagai nuan. Pia ku bulan ke nyaut indai iya. Tang barang penau aku meh anak. Enti aku tenda datai awak aku nya mati ka sebelah kampung. Enda meh aku nya enda tau enda mulai kediri ngagai menua aku din. Ku inya nyaut bulan. Bah, kati ku aku dindai. Kini ka penunga aku dah. Ku bulan ku ai dia inya alu merap bulan tu tadi enggau sapak-sapak. Iya sinu endar ati berunding ka anak inya tadi. Nuan anak ni ku ati diempu meh. Aku nya ngaga mai nuan aku enda. Engka nuan enggai nitihka aku. Ngasuh nuan tinggal ditu pan aku enda mega nyangka nuan deka enggau aku. Enti udah besai deh, nyulai nuan nemu berunding milih bagi ke patut dititihka nuan. Tang enti nyema aku ninggal ke menua tu lalu nuan bedau ditu, aku arapka nuan dudi hari ila ingatka mih. Indai diatu, anak. Nuan nya sigi anak telesak darah getah aku. Nyadi, nuan enda tau enda ingatka pemedis. Tang, Engketu anak. Enggai ke nuan nya tadi enda tingat ke aku kerudi hari ke ila lusa. Anak terusak nuan ila ti sida bisi ati tau asuh ngabas aku kin. Nyangka ukur aku agi idup. Ti nyema aku udah mati bisi ga anak terusak aku iya ke bukai nya tadi. Agi nampung bilik aku da menua nyin. Nya meh asuh giga sida iya ila, ku iya bejaku enggau anak iya. Dia inya seduai bulan selalu beberap sama diri sama nyabak meh seduai dalam kumai dia tadi weh. Bulan nyau nemu indai nya ukai orang asal di menua nya. Nyadi benung seduai menyanak ke sama beberap nyabak nya tadi. Dia tan iki meh balan seduai juk. Ingat kita ke balan seduai juk tu. Seduai tu meh ke enggau enggau padan tu suba ngagai Batang Kanyau naban ke inya nya dah. Lalu narit seduai nama nya inya enggau bulan nya tadi sereta lalu ditaban ke seduai iya pulai ke rumah ngagai enggau padan. Nyadi sekumbang seduai iya ke berandau nya tadi dia inya seduai bulan enda berati ke bulan uhh nama nya uhh seduai juk ke nengkila ke ari tisi ari babas lalu nya alai seduai ti tekenyit meda balan ngujuk nya tadi tengenyit niki ga langkau. Laban maya nya nya tadi enggau padan enda lama udah berati ke ulih inya seduai bulan ke selalu kediri diau ba langkau umai sida iya. Laban ke ngelama tu da lebuh enggau padan nanya ke nama kebuah inya tu tak selalu diau diri iya anang enggai madah. Nyalai ku runding iya tentu inya seruai bulan. Endang bisi kebuah selalu diau kediri enti siang hari ba langkau umai sida iya. Ari nya tadi dia enggau padan tu lalu ngasuh bakih iya dua iku nya tadi balan seduai juak tu. Iya ke endang manuk sabung iya mega nengkila ke ulah seduai mindai nya tadi. Nya alai lama bala ne ngujuk tu udah beratika pengawa inya enggau bulan nya tadi. Tang ke ngelama tu seduai enda kala ulih mending ke jaku seduai nya ari baruh rumah. Nyadi ke sekali tu seduai iya mujur begadai-gadai ngerayap ngagai baruh rumah. Enda dipeda inya enggau bulan lalu ulih mendingka semua jaku seduai menyanak tadi. Aaa nama dia seduai menyanak nya pen nyau kekual ditaban ka balan seduai juk ke rumah. Laban rumah kena jauh da semuti kena dedinga kukuk manuk meh ku jerita wai dia enda berasai sida perlu datai. Meda balan seduai juk nya tadi nangkap inya enggau bulan nya tadi dia sida serumah lalu begau. Laban sida enda nemu nama kebuah ngaga seduai menyanak nya baka nya. Nyadi maya nya enggau padan tu endang bisi deruai iya ngaga ulu ilang iya. Iya endang enda mindah ke bukai. Enti iya udah ngasuh balan seduai juak tu nengkila ka inya seduai bulan nya tadi iya endang sigi semampai nganti. Nama utai ke dedinga seduai nya. Nya alai sereta datai ba ruai dia tadi dah dia bala ngujuk pen lalu ngengkah ke inya seduai anak iya bulan nya tadi ba mua enggau padan. Dia enggau padan lalu bejaku keti deh nama pengawa seduai din tadi ku iya nanya bala ngujuk. Eh seduai iya nya ka rari ari menua kitai tu. Semua cherita nya udah temu bulan magang, ku Balan madahka enggau Padan. Ninga nya tadi dia enggau Padan pedis endar ati ada kedar ke iya jari sereta lalu dipandam ke ngagai tikai weh. Peda kenu deh sawang gelegar patah. Ari baruh tikai nya dipandam iya. Gaga enggau padan tu ukai memain pengering mensia nya dah ku orang. Nya kebuah orang di menua Batang Bekam di Thailand din nadai berani siko reka ngelaban iya. Gamal seduai endang rari kediri ari menua tu. Ukai main aku nunduk ke nuan senai ngambi ke nuan manah jadi enggau aku. Tang nuan enda mending ke jaku aku. Selalu deka rari belama. Pia ku enggau Padan. Nyadi ku iya sigi senai meh inya nya ngelama tu. Iya endang enda arap ke jaku inya ke madah ke diri nya tadi indai senai. Diatu nyau deka 20 taun nuan nya udah begulai enggau aku agi ga nuan nya kering ati deka ngerari kediri. Indu Iban sigi kering ati. Enda mudah lupai ke bansa diri. Ku iya bejaku. Iya meh sida serumah nya tadi. Iya ke dia dah. Nadai mega retik siku ninga jaku enggau padan nya tadi. Nadai siku sida berani bejaku nyaut iya. Nyadi maya nya Inya seduai bulan endang sama bela nyabak jari seduai iya mengkang diperekuh ke balan enggau juk. Amat seduai deka ngeradi kediri ari menua tu uji padah ka aku ngambi ka aku nganjung seduai pulai kin ku enggau padan wai merak inya seduai bulan. Anang ke seduai menyanak nyeka nyaut jaku enggau padan nya tadi ngasuh seduai iya nyu balat agi nyabak ninga jaku enggau padan. Ya nya alai aaa leka ke dulu meh nangka tu nyadi udah tu ila kitai nampung iya ba tusun ti ke 53 ninga ke bekeni ko seduai mindai tu tadi iya nya. Inya enggau anak dara iya nya bulan nya bekeni ke enggau padan ngadu seduai enda nemu kitai nya alai anak anak nganti ba tusun ti ke 53 au mupuk aku ke sekali tu bye bye.